iglesia se escucha la canción. En San Bartolo despierta una casa de pasión. Tuxtepec, tierra que danza, Oaxaca ardiendo en fe. Hay abrazos en la puerta y una cruz sobre la pared. Los cansados llegan rotos y se sientan junto al rey. Nadie sobra, todos cuentan. Una pregunta muy sencilla que te vas a responder tú mismo. Ok, no es algo que me vas a decir a mí. Pero la pregunta es la siguiente: ¿qué imagen viene a tu mente cuando escuchas la frase el poder de Dios? Nuevamente lo digo para que analicemos dentro de nosotros, y la pregunta es: ¿qué viene a tu mente cuando escuchas la frase el poder de Dios? Y tal vez muchos piensan en algo fuerte, en algo visible, algo impresionante. Un ejemplo, si hablamos de poder de Dios, algunos piensan en milagros, otros piensan en señales, otros en momentos que hacen ruido. Un ejemplo, pensamos en poder de Dios y tal vez te imaginas imposición de manos y gente cayendo. Pensamos en poder de Dios y pensamos en gente tirada en el suelo llorando. Y déjame decirte, no está mal, pero ¿qué pasa cuando Dios no hace ruido? Este es el segundo mensaje de la serie que empecé cuando inició el año. Porque si algo, la serie la decidí titular Sin Religión. Porque si algo ha hecho la religión muchas veces es enseñarnos a buscar a Dios solo cuando es espectacular. Pero hoy quiero hablar de el poder de Dios cuando no hay espectáculo, cuando no hay fórmulas, cuando no hay apariencia. Para eso quisiera empezar a contarte una pequeña historia. No es una historia que tenga que ver conmigo, pero tiene que ver con todos. Se dice que había una vez en un pueblo pequeño un médico del que todos hablaban. Decían en el pueblo que este médico tenía un poder increíble para sanar, que había ayudado a muchas personas que nadie más pudo ayudar. Entonces, con lo que se decía en ese pueblo, esa fama del médico no solo se quedó en ese pueblo, sino llegó a los pueblos vecinos, a las ciudades vecinas. Y dice que un día, por la fama que se había creado este médico, llegó un hombre muy enfermo. Pero enfermo, en verdad, tú ponle la enfermedad más incurable que tú quieras o que tú conozcas. Pero llegó ese hombre muy enfermo, cansado y desesperado al pueblo. Y como había escuchado tantas historias sobre el médico, ya se lo había imaginado. Porque seamos honestos, si nos dicen en Tres Valles, que está cerca de aquí, hay una persona que puede sanar todas tus dolencias, y no tienes tal vez la economía, pero tienes un dolor insoportable, buscas la manera de ir. Pero esta era la situación de ese hombre. Estaba muy enfermo, muy cansado y muy desesperado. Y como había escuchado tantas historias sobre el médico, ya se lo había imaginado de una forma muy clara. Un médico fuerte,
imponente, con una voz que llenaba la habitación y métodos sorprendentes. Entonces, él esperaba encontrar tal vez a un gran médico que hablara: hola, ¿cómo estás? Has venido porque estás enfermo, ¿verdad? Y necesitas que te sane. Siéntate que en 5 minutos te voy a sanar. Tal vez así se lo imaginaba. Pero vaya sorpresa que se llevó. Cuando por fin lo conoció, hasta se decepcionó. El médico era un hombre sencillo, que hablaba despacio, no levantaba la voz y no hacía nada que pareciera impresionante. Y el hombre pensó: este no es lo que yo esperaba. Pero el médico no hizo un espectáculo ni prometió nada inmediato, sino que se sentó junto a él y le dijo: dime qué tienes. Y antes de dar un diagnóstico, escuchó la historia y todo lo que tenía el hombre. Y al día siguiente volvió. Y al otro día también. ¿Y sabes qué? No lo sanó en un instante. Pero no lo dejó solo. Con el tiempo, el hombre que había llegado enfermo, con dolores y desesperados, que ya había buscado 1000 alternativas. Con el tiempo el hombre recuperó su salud, pero más que eso recuperó la esperanza. Y entonces entendió algo: el poder que él esperaba ver no era el poder que realmente necesitaba. ¿Y por qué te cuento esta historia? Sabes, muchas veces nos pasa lo mismo con Dios. Nos imaginamos su poder de una manera y cuando Dios actúa de otra manera pensamos que no es Él. Y hay un escritor que se llama A.W. Tozer que dijo: lo que viene a nuestra mente cuando pensamos en Dios es lo más importante de nosotros. ¿Por qué dijo eso? Porque la forma en la que imaginamos a Dios define la forma en que vivimos nuestra fe. Un ejemplo. Tal vez a muchos se les enseñó que tenían que venir a la iglesia, que tenían que acercarse a Dios, porque si no se iban al infierno. Y entonces la forma en la que ven a Dios, ven a un Dios terrible, a un Dios que nada más está esperando ver que caigas para aventarte al infierno. O tal vez en otra forma fuimos enseñados que teníamos que vivir una vida perfecta, que teníamos que ser todo perfecto, porque si no éramos perfectos no agradábamos a Dios. Entonces, la forma en la que nos imaginamos a Dios revela mucho de cómo creemos en Él. ¿Sabes? Y aquí está la idea principal de todo el mensaje. Y es esta, escúchala muy bien. El poder de Dios no está diseñado para impresionarnos. El poder de Dios no está diseñado para impresionarnos. El poder de Dios se manifiesta para transformarnos. Y no estoy hablando fuerte, no te estoy hablando con entusiasmo, para no crear una atmósfera que no. Pero muchas veces
Y no tengo nada en contra de las campañas, ni los movimientos de encuentro, ni nada por el estilo. Dios se mueve en diferentes maneras, en diferentes formas, de acuerdo a cómo lo necesita la persona. Pero muchas veces creemos que si llegamos a una iglesia y no hay 100 personas, y no de esas 100 personas hay 40 hablando en lenguas, 10 tiradas, y el pastor haciendo y aventando superpoderes y la gente cayendo, entonces el poder de Dios no está. Pero déjame decirte, muchas veces eso es más show que poder de Dios. Y no tengo nada en contra de todo lo que dije. Pero es la realidad. Vivimos en una cultura que admira la fuerza. El que puede solo, el que no se quiebra, el que siempre tiene el control. Y sin darnos cuenta, esperamos que Dios actúe así. Y déjame decirte, ayer tuve una como tipo velada de composición con mis amigos, porque estamos grabando unas canciones. Y estábamos hablando exactamente de eso, de que últimamente todo ha cambiado y el concepto de masculinidad, porque éramos puros hombres, no nos íbamos a poner a hablar de las mujeres, sino del hombre como tal, había cambiado. Porque antes un hombre era alguien fuerte, alguien que hacía cualquier actividad en el campo y venía y se sentía fuerte. Y estaban hasta burlándose un poco de mí, porque dice, y ahora Shamir, dice, ve un ratón y sale corriendo. Y espera a que lleguen y lo maten por él. Y déjame decirte, tal vez entre Eliab y yo hay una gran diferencia. Eliab ve una víbora, va por un machete y la mata. Yo veo una víbora y me muero del susto. Y tal vez dicen, no, es que Eliab es más hombre. No, yo también soy hombre, pero soy bien miedoso. Esa es la realidad. Entonces tal vez impresionaría más Eliab porque él mata víboras. Pero todos tenemos diferentes habilidades, diferentes virtudes que nos hacen ser hombres, que nos hacen ser humanos. Tal vez unos tienen fuerza, habilidad, otros tienen inteligencia y otros tienen forma de proveer siempre. ¿Y sabes qué? Siguen siendo hombres. Pero queremos que Dios actúe como nosotros pensamos. Y aquí hay algo. Vámonos a Zacarías 4:6. Y dice de la siguiente manera: no con ejército ni con fuerza, sino con mi espíritu. Y a veces queremos, nuevamente te lo digo, que Dios sea un Dios fuerte, como tal vez en los relatos bíblicos, en los que si alguien le hacía algo a su pueblo, Él mandaba caer fuego del cielo y destruía a los enemigos de su pueblo. Pero déjame decirte, y no estoy en contra del Antiguo Testamento, pero déjame decirte que hay diferentes características de Dios de acuerdo a cómo lo vas a conocer si lees su palabra. Por eso Dios le dijo a Moisés cuando la zarza estaba ardiendo: yo soy el que soy. Yo soy el que soy significa yo soy el que tú necesites que yo sea. A veces vamos a necesitar a un Dios que venga con su ejército y pelee por nosotros. Y siempre va a estar peleando por nosotros. Pero a veces necesitas ese Dios que te diga: cuéntame qué hiciste. Yo estoy aquí, no te preocupes. Y que te abrace. Y que te hable al oído. Y tal vez necesitas a ese Dios que te vuelva a enamorar diciéndote: ¿eres mi hijo
no me importa lo que hayas hecho, yo te amo. No es con ejército ni con fuerza, sino con mi espíritu. Hay otro escritor que se llama Søren Kierkegaard, que tiene una frase que dice así: la puerta de la felicidad se abre hacia adentro. Si empujas, la cierras más. ¿Esto qué quiere decir? Mientras más intentamos controlar todo, más cerramos la puerta. En otras palabras, el poder de Dios comienza cuando nosotros nos soltamos. No sé si alguien aquí más joven vio las Crónicas de Narnia. En la segunda película, una de las reinas de Narnia, la reina Lucy, estaba esperando que Aslan, el león, que los salvó la primera vez, volviera a salvarlos, volviera a encontrarlos. Y no sucedió eso, sino ella lo vio. Él dejó que ella lo viera, pero ella no corrió hacia él, sino que hasta que ella corrió hacia él, le dijo: Aslan, ¿y por qué no viniste como la otra vez a salvarnos? Le dijo: porque no todo sucede dos veces de la misma manera, hija mía. ¿Qué quiere decir esto? Nosotros muchas veces queremos que el poder de Dios se manifieste como nosotros creemos que es el poder de Dios. Que si no hay paralíticos levantándose en esta iglesia, no hay poder de Dios. Que si no hay más de 100 personas en esta iglesia, no hay poder de Dios. Pero ¿cuándo vamos a ver realmente el poder de Dios moverse? Cuando nosotros dejemos de querer controlar el mover de Dios. Porque no es por nuestras fuerzas, es por su espíritu. Nuevamente, no es por lo que nosotros creamos, es por lo que Él es, que Él va a actuar. ¿Me explico? Y Pablo entendió eso. Alguna vez le pidió a Dios que le quitara algo que le dolía, su aguijón en la carne. No se sabe qué era en específico, pero le dolía. Y le pidió varias veces a Dios que le quitara ese dolor. Muchas veces queremos que Dios nos quite un dolor, pero tal vez nos ha puesto un aguijón en la carne, como Pablo, y decimos: ¿y por qué no nos los quitas? Y olvidamos lo que le dijo a Pablo: bástate en mi gracia, porque mi poder se perfecciona en tu debilidad. No dice: bástate en mi gracia, porque mi poder se perfecciona cuando tú eres fuerte. No, ¿verdad? Dice: solo bástate en mí y en la gracia que yo tengo para ti. Que aun eso que te duele y que no te deja ni dormir, que eso parece que es una maldición, tal vez es algo que Dios puso, porque muchas veces nos hemos creído capaces de hacer todo por nuestras fuerzas y nos hemos perfeccionado nosotros, pero no dejamos que Dios nos perfeccione. ¿Me explico? Bástate en mi gracia, porque mi poder se perfecciona en la debilidad. Y es algo que ya sabemos, pero si quieres, la cita bíblica es 2 Corintios 12:9.
Y esto rompe nuestra lógica. ¿Sabes por qué? Porque Dios no espera que seas fuerte. Y muchas veces en la educación, a los hombres más que a las mujeres, se nos ha educado que el hombre no debe llorar. Hasta hay una canción que dicen que los hombres no deben llorar. ¿Y sabes qué? La mayor tasa de personas que se quitan la vida últimamente, si nos vamos por género, es de hombres. Por esa idea tonta de que el hombre siempre tiene que estar bien. El hombre nunca debe de pedir ayuda, porque un hombre que pide ayuda, que dice estoy mal, tal vez estoy en depresión, es un hombre que no es suficientemente hombre. Y se nos olvida que eso no es lo que nos enseña la Biblia. ¿Y sabes qué? Nuestra vida debe de basarse en lo que la Biblia dice. ¿No es así? ¿Y qué decía cuando... ¿Sabes? Una de las personas tal vez más pecadoras, pero a las que Dios más amó, fue David. David adulteró, mató, hizo muchas cosas, pero también decía, cuando siento temor, pongo mi confianza en ti. O cuando se sentía débil, corría a Dios. Y es cuando salían sus salmos más preciosos. No creas que el Salmo 27 que dice, Dios es mi luz y mi salvación, ¿de quién temeré? El Señor es la fortaleza de mi vida, ¿de quién he de atemorizarme? Lo hizo tal vez en su palacio. No, David fue perseguido muchos años. Y perseguido porque lo querían matar. Y tal vez ya no podía más, pero cuando no podía más se acercaba a Dios. Y nosotros creemos que como seres humanos el pedir ayuda está mal. El decir estoy mal está mal, porque ¿cómo puedes estar mal si eres hijo de Dios? ¿Cómo no puedes tener ni para comer este día si eres hijo de Dios y se supone que Dios te bendice? Y la verdad, hay personas que a veces no tenemos ni que comer. ¿Y esto qué tiene que ver? Dios se perfecciona en nuestra debilidad, pero también Dios no espera que seamos fuertes, sino que seamos honestos. Dios lo único que quiere es que nos acerquemos confiadamente al trono de su gracia y le digamos, papito, ya no puedo más. Esto me superó, y tal vez llores como un niño. Pero a veces cuando realmente estás quebrantado y llorando como un niño que ya no puede más, cuando esa coraza de hombre o de mujer fuerte que lo puede todo se rompe, es cuando Dios te muestra más su poder y su amor. No es cuando estás más fuerte, porque su poder se perfecciona en nuestra debilidad. Y cuando no podemos más, Él nos da nuevas fuerzas. Y cuando no podemos más y estamos cansados, dice, vengan a mí los que estén trabajados y cansados, que yo los haré descansar. Pero es cuando nos sentimos débiles, cuando realmente vemos el poder de Dios como debemos verlo, como siempre debimos verlo. El poder de Dios no es que caigas porque yo te imponga manos. El poder de Dios no es que vengas y te falte un pie y yo te imponga manos y te crezca el pie. Si fuera eso, yo ya estaría diferente, pero ¿sabes qué?
creo que este es mi aguijón en la carne, en el que tal vez se tiene que perfeccionar Dios, y no tal vez en el que Dios quiere perfeccionar en mí. ¿Y por qué hace esto? Henry Nouwen lo dijo así: la verdadera fortaleza no es la ausencia de vulnerabilidad, sino la capacidad de vivirla con confianza. El poder de Dios no elimina nuestras grietas, las habita y las transforma. Muchas veces oramos para que Dios cambie las circunstancias, pero suele empezar más profundo. Y si nos vamos a la Biblia, en Ezequiel 36:26, dice: les daré un corazón nuevo. No dice: le quitaré los dolores. No dice: les compondré la vista. No dice: les quitaré las enfermedades, aunque en la cruz y por causa de Él llevó todas nuestras dolencias en la cruz. Pero a Dios no le importa tu cuerpo físico, no le importan los dolores que tiene, le importa transformar tu corazón. Y esto es algo muy personal que todos vivimos, y te lo puedo decir. Hace 2 años falleció mi tía Katy, aquí la conocimos, y falleció mi abuela. Y yo estaba tomando el pastorado la primera vez, cuando se me acercó, y fue la primera cosa fuerte que me tocó, porque en lugar de acercarse a mí como su hijo o como su sobrino, me dijo: pastor, tengo cáncer. ¿Qué vamos a hacer? Y sabes, aquí todos oramos porque queríamos ver un cambio. Y Ian oraba todos los días para que Dios le diera un día más a mi tía Katy. Y creemos que Dios no hizo el milagro porque no la vemos aquí. Pero déjame decirte que a veces, y el poder de Dios se manifestó más fuerte en ella que en cualquiera de nosotros. Porque creemos que el poder de Dios iba a manifestar si ella ya no tenía cáncer. Pero déjame decirte, oramos, se hizo una radioterapia, pasó el tiempo, volvió a sus chequeos y le dijeron: el cáncer hizo metástasis, ya no tiene solución, vas a morir en algún momento. Cuando este tumor crezca, no te va a permitir respirar. Y así te vas a ir de un momento a otro. ¿Y sabes qué pasó? El milagro es que Dios actuó y no la dejó. Y justamente una semana, 15 días antes que muriera, yo estaba predicando sobre qué crees y que teníamos el poder en nuestras manos. Puse manos y declaré que la veía sana. Y yo pensé que en ese momento Dios la sanó. ¿Y sabes qué? En ese momento Dios hizo un milagro. Porque aunque ella tenía paz ante nosotros y venía a congregarse, ella tenía mucho miedo de morir. De hecho, meses antes de que falleciera, nos pidió el favor de que fuéramos a cuidar a los perros, porque ella quería ir a estar con sus hermanas en Cancún. Y me contaba mi abuela que justamente en ese momento, cuando fue al mar, se metió a lo más profundo
y empezó a gritarle al mar y empezó a llorar porque no se quería morir. Y tal vez esto no lo sabíamos, pero 15 días antes impuse manos sobre ella y ocurrió el milagro, porque dijo: he sentido el poder de Dios. Y sabes que yo tenía miedo de morir, pero ahora tengo una gran paz, porque sé que si muero me voy con Él. Muchas veces creemos que el poder de Dios es que te sane, pero a Dios no le interesa sanarte, le interesa salvarte. A Dios no le interesa quitarte el dolor. Le interesa que no estés sufriendo toda tu vida en el lago de fuego y azufre, sino que te estés gozando con Él. Blaise Pascal escribió: el corazón tiene razones que la razón no entiende. El poder de Dios no siempre se explica, pero se reconoce cuando toca el corazón. Dietrich Bonhoeffer dijo algo que incomoda, y dice así: Dios nos permite conocerlo en su impotencia y sufrimiento, ya que el mayor acto de Dios no fue dominar, fue entregarse, fue entregar a su Hijo único, que no había pecado, para salvación de los más grandes pecadores. Y por eso, aunque Jesús podía bajarse de la cruz y demostrar su poder, a Él no le importó que la gente viera el poder que Él se bajara de la cruz, sino a Él le importó que vieran su poder todos aquellos que estaban condenados al infierno, cuando Él se entregó y fue y tomó las llaves del Seol. Y fue y tomó tu vida y mi vida, que estaban condenadas a sufrir, para darnos un lugar en sus moradas, para darnos su vestido, su anillo, y llamarnos hijos, herederos y coherederos juntamente con Él. Hoy el poder de Dios, ¿sabes dónde se ve? En aquel que sigue creyendo aunque esté cansado. En aquel que sigue creyendo aunque ya no hay posibilidades verdaderas de sanidad. Aquel que sigue creyendo aún en la más profunda oscuridad. Cuando tal vez el que se llamaba su pastor lo abandonó, lo traicionó, pero él sigue creyendo. Ahí se ve el poder de Dios. El poder de Dios se ve en el que perdona, aunque le duela perdonar. El poder de Dios se ve en el que se levanta después de caer y decide no rendirse. Ese es el poder de Dios. Y ese es el mismo poder que levantó a Jesús entre los muertos y vive con nosotros. Tal como lo decía Pablo en Romanos 8:11. El mismo poder que levantó a Jesús de entre los muertos es el mismo poder que vive en ustedes. C.S. Lewis lo resumió así: la humildad no es pensar menos de uno mismo, sino pensar menos en uno mismo. Cuando dejamos de concentrarnos en nosotros y en lo que necesitamos, el poder de Dios tiene espacio para actuar. Tal vez el problema no es que Dios no tenga poder, sino que aprendimos a reconocer el poder cuando hace ruido. Pero el
a veces susurra, a veces acompaña al que no puede, a veces sostiene al que piensa que se va a caer. No siempre se ve en lo que quita, pero siempre se ve en lo que permanece. No siempre está el milagro inmediato. El poder no siempre está en el milagro inmediato, sino en la fuerza que nos da para seguir. Y sabes, todos hoy necesitamos el poder de Dios. Y quizá hoy no necesitamos que nos impongan manos y nos hagan hablar en lenguas nuevas. Tal vez hoy no necesitamos que nos impongan manos y caigamos llorando. Tal vez hoy no necesitamos que nos impongan manos y nos vayamos de espaldas. Tal vez hoy no necesitamos algo espectacular. Tal vez lo que necesitamos es entender que el poder de Dios a veces está en la paz de nuestro corazón. Dios tiene tanto poder que te permite descansar. Dios tiene tanto poder que te da esperanza. El mismo poder que levantó a Jesús de los muertos es el que está obrando en ti. Y aunque no lo sientas y aunque no lo veas, aunque no haga ruido, porque el poder de Dios no siempre cambia lo que está viviendo, pero puede cambiar y siempre cambia el cómo lo vives. Si hoy te sientes débil, cansado, incompleto, déjame decirte, Dios no está lejos de ti, sino estás en este momento justamente donde tienes que estar, que es el lugar donde su poder puede comenzar a verse. Dios lo único que quiere es que entendamos que aun cuando el poder de Dios no hace ruido, el poder de Dios se manifiesta en aquel que le pide que su poder se manifieste en él. Y quisiera que nos pusiéramos de pie. Y disculpen porque tal vez se larga la frente. O no lo sé. Pero yo sé que no va a caer fuego del cielo. Pero tal vez tienes preocupaciones. Y va a venir un viento apacible que va a traer paz a tu vida. Tal vez no va a funcionar como tú quieres. Ya, suelta el control. Y empecemos a decirle, como dice ese canto, ven y toma el trono. Ven y toma el trono. Ven y toma el trono de mi corazón. Porque donde Dios toma el trono, tú no tienes control, pero Dios muestra todo su poder. ¿Por qué no cerramos nuestros ojos? Y le pedimos de la forma más honesta que nos enseñe a reconocer su poder, aun cuando no hace ruido, cuando no impresiona, cuando no es espectacular, que nos haga más sensible a su presencia, que nos enseñe a confiar más en su poder, que venga y tome el trono de nuestro corazón. Porque aunque duela el aguijón en la carne que tenemos y a veces quisiéramos que ya se acabe, démosle el poder, porque Él se perfecciona cuando ya no podemos más. Él se perfecciona en tu debilidad, en mi debilidad, en tus fallas. Cuando no te sientes perfecto es cuando Él se perfecciona, porque aquel perfecto no necesita ser perfeccionado, pero mientras más imperfecto seas,
más necesitas el poder perfeccionador de Dios. Quisiera que oráramos. Y no te voy a guiar en una oración, pero dice: piden y se os dará, busquen y hallarán. Si tú quieres el poder de Dios en tu vida, pídelo. Pídelo. Porque el Señor lo ha dicho y escrito está en su palabra. Dice: pídeme y te daré por herencia a las naciones. Y a veces queremos que todo suceda, pero no todo sucede dos veces de la misma manera. Algunos sentirán el poder de Dios y los hará caer rendidos, pero a otros les dará nuevas fuerzas como las del águila, los hará volar de nuevo, les dará nuevas fuerzas como las del búfalo, y a otros les dará paz, con dulce paz. Señor, aquí estamos. No siento poder en nosotros, Señor.